On va prendre les autres semences nécessaires. Dus de heilige Adelbertus, ofwel ook genoemd Emembertus, of in het Frans Imbert. Donc c'est le saint Adelbert, aussi appelé Eblebert ou bien Imbert d'Arras. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introimus altare Dei. Ad impetrificatruntum ad meam. Iudica me, Deus misericordiae meam gentem ad sanctam homini iniquo doloso erue mei. Quia tu meus Deus fortitudo mea, quare me repulisti et quare tuisti sentiedo, dum officiendum inimicus. Emitterunt tuam et veritatem tuam me deduxerunt, adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad impetrificatruntum ad meam. Cogite forti vincit erat Deus, Deus meus, quare es anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quondam ad hunc confitebor illi, salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introimus altare Dei. Ad impetrificatruntum ad meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Divi Beatae Mariae, semper Virgini, beati Michaeli Archangeli, beati Giovanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis, vobis meam peccavi, nimium sciore, ratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, et pro misericordam Deum nostrum. Miserear ti, omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis scoliotione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad bonum Deum nostrum. Misereatur vitae omnipotenti Deus, remissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum concedat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, qui conversus vivificabis nos. Et plebs tua delectabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tumula nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Statuit te Dominus testamentum pacis et principem fecit eum ut sit illi sacerdoti ditas in aeternum. Memento, Domine, Davidi et omnes mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Statuit te Dominus testamentum pacis et principem fecit eum ut sit illi sacerdoti ditas in aeternum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magna gloria tua. Domine Deus rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Da, quaesumus, omnipotens Deus, ut beati Adalberti confessoris tui atque pontificis veneranda solemnitas et devotionem nobis origet ad salutem. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui nos beati Pauli confessoris annua solemnitate aedificas, concede propitius ut cuius sodalicia colimus, etiam actiones imitemur. Intercessio nos, quaesumus, Domine, beati Mauri abbatis commendet, ut quod nostris meritis non valemus, eius patrocinios assequamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, et inventus est iustus, et in tempore iracundiae factus est reconciliatio. Non est inventus similis illi qui conservavit legem exerciti. Ideo iure orando fecit illum Dominus crescere in plebem suam. Benedictionem omnium gentium dedit illi et testamentum suum confirmavit super caput eius. Adiuvit eum in benedictionibus suis. Conservavit illi misericordiam suam, et invenit gratiam coram oculis Domini. Magnificavit eum in conspectu regum, et dedit illi coronam eius gloriae. Statuit illi testamentum aeternum, et dedit illi sacerdotium magnum, et beatificavit illum in gloria. Fungi sacerdotio, et habere laudem in nomine ipsius, et offere illi incensum dignum in odorem suavitatis. Deo gratias. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo. Non est inventus similis illi qui conservavit legem exerciti. Alleluia, alleluia. Tu es sacerdos in aeternum, secundum ordinem Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit ille discipulis suis parabolam hanc: Homo peregre proficiens vocavit servos suos et addidit illis bona sua. Et uni dedit 5 talenta, alii autem duo, alii vero unum, unicuique secundum propriam virtutem, et profectus est statim. Aliud autem qui 5 talenta acceperat, et operatus est in eis, et lucratus est alia quinque. Similiter, et qui duo acceperat, lucratus est alia duo. Qui autem unum acceperat, ambitus fuit in terram, et abscondit pecuniam domini sui. Post multum vero temporis venit dominus servorum illorum, et posuit rationem cum eis. Et accedens qui 5 talenta acceperat, obtulit alia 5 talenta, dicens: Domine, 5 talenta tradidisti mihi, ecce alia quinque superlucrata sum. Ait illi dominus eius: Euge, serve bone et fidelis, quia super pauca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Accessit autem et qui 2 talenta acceperat et ait: Domine, 2 talenta tradidisti mihi, ecce alia duo lucrata sum. Ait illi dominus eius: Euge, serve bone et fidelis, quia super pauca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Inveni, David, servum meum, oleo sancto meo unxi eum, manus enim meae auxiliabo te ei, et brachium meum confondabi te eum. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere limitum est aequum et salutare nos tibi semper ubique gratias agere, Domine, Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli itiumque virtutes ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut admitio exeprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis saltuaribus moniti, divina institutione formari, eamus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, nos audiescere. Domine, nos audiescere. Domine, nos audiescere. Fidelis servus et pudens, quem constituit Dominus super familiam suam, ut det illis in tempore tilici mensuram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praesaque sunt omnipotens Deus, ut de persecutionibus gratias exhibentes, intercedente beato Adalberto, confessore tuo et pontifice, beneficia tuos prosumamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Refecti cibo potutque caelesti, Deus noster, te supplicans oramus, ut in cuius e commemoratione percepimus, eius muniamur pecibus. Protegat nos Domine, cum tui perceptione sacramenti beatus Mauro da Mas pro nobis intercedendo, ut et confessationis eius experiamur insignia, et intercessionis percipiamur suffragia. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. In principio apud Deum omnia principium facta sunt, et sine ipso factum est, quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homus intra Deum conventum Ioannes, qui in testimonium, et testimonium peribere, de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium peribere de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credant in nomine eius, ex sanguinibus neque de carne, neque de Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, habitat in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam Unigeniti de Patre, plena gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, fidelis spes nostrae, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, dulcis filum Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni inficiamur promissionibus Christi. Oremus. Te, refulgens nostrum et virus probos reclamantem, propitiis respice, et intercedente gloriosa immaculata Virgine Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponsu, beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertali exaltatione sanctae Barbae preces diffundimus, misericors et benediction exaudi per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende in proelio contra Christam insidias diabolici praesidium, impreter Deus supplices te imprecamur, tuque principes caelestis Satanas spiritus malignos, qui ad perditionem animam propagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. O Iesu castissimum. Miserere nobis. O Iesu castissimum. Miserere nobis. O Iesu castissimum. Miserere nobis.